kha kaisa tamsanai Saraswati pujani borok tamsanai kaisa program organize khaimata inke aro jotono invite khaijabo aro da mithum sung phuk phairo fete by monthly session jotono phaiuta inke aro jotono ek jaga wong khangka boro ano request khai de photo bujingna bagin ke jisa photo bujang bon tisiniya yang dol bungi ani mane just bo photo bujakna hini himungke kaisa borok na photo bujakna gabo to ang to mana khaimia bile mane det hi angnu bujagi hin to himia bile tabuk social media wo chiri tripurani khoroksa actress kakuma riangni kubun bongsoni borok bai photo bujakhai kaisa photo tabuk borok rok viral khaitongmani a viral video no borok hamya kok saitongmani tuje chini bukhukje kakuma riang khuk kengei kok saka atla keboya atla no bo sisiniya just atla bono sinwoi bobai photo bujangna hwnui photo nama simisi tai atla bono photo nanani hinui sama bai bo mana khaimaliya hwnui se atla bai photo ma bujago hwnui bo saka hingka kai noroba khwnai mankhana o video o bo joto kok kubui khulugui samani hingka kai baksa borok rok bono je hamya sainai tongnai rok hamya kok sarnai tongnai rok a borok rok no hingkai amsano kok chungbo sana chungo je photo kaisa mangpili kasa phaima baino kebo no kebo hamya hinui sanani kok ya tamoni hingkai kakuma riang khoroksa actress chini tripura o bono joto borok no siniwo hingka kai bono siniwui baksa borok rok kubuni bongsoni borok fano bobai photo rok bujagui mano amoto kaisa normal se hingka kai a photo ni mangpili nungma baino bono hamya hinui just ta khaigoro de amsungno hingkai norobo nugui mankhana bo bini kok narigui samani hingka kai amso kok sawunya chungbo chini video no ma pari sinai noro ani video no chajak khe like subscribe share khadi muti haite bo katal katal video rok manani bagui।